สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Aˉ meh haˉ htaˇ teˇ haˉ mehˇ ve mehˍ. Aˉ meh haˉ mehˍ caˇ tuˬ meuꞈ laˇ ve k'oˆ ma hk'aˬ naˉ naˍ, caˇ tuˬ mehˍ lehˬ ve meuꞈ laˇ ve k'o, aˬ meh haˉ htaˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ nehˆ ca lehꞈ-e ve le, awˬ nehˆ ca lehꞈ-e leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ leuˉ-oˬ lawˬ le. Hk'e te leh maˇ taˆ la ve mehˍ. Teˇ kaꞈ k'e-a ve maˇ heˆ awˬ le, caˇ tuˬ meuꞈ laˇ leh awˬ nehˆ ca lehꞈ-e leh le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ leuˉ k'ai-oˬ law k'oˆ ma. Chehˇ chehˇ k'o-e caˇ tuˬ meuꞈ laˇ ve le. Aˉ nyi htaˇ hpehˇ yawˇ hawˇ g'a leh le, hpehˇ yawˇ hawˇ g'a leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laꞈ sheh kaꞈ le, a ciˉ k'awꞈ caˉ la ve htaꞈ pa taw, aˉ meh haˉ yaˇ suhˍ leh awˬ nehˆ ca lehꞈ-e ve. Hk'e te leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'a taˆ la ve mehˍ. Chehˇ chehˇ k'o caˇ tuˬ hkuiˉ lehˬ mehˍ lehˬ ve kaꞈ meuꞈ ve k'oˆ ma, shu yawˇ te-a ve teˇ kaꞈ caˇ bvuhˆ-e lawˬ le. Ngaˬ chi awˬ chiˇ awˬ te pfuhˇ leh caˇ ve k'o, kanˉ te kaꞈ le hk'e te leh mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ vaˇ kaꞈ ngaˬ te-a ve teˇ caˇ leh tawꞈ-e laˇ ve, tawꞈ-e laˇ ve. Hk'e te leh aˉ meh haˉ htaˇ caˇ tuˬ meuꞈ laˇ ve le. Hk'e te leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ suhˍ daꞈ veu leh awˬ nehˆ ca lehꞈ-e ve le. Awˬ nehˆ teˇ hkeh lehꞈ aˉ ve law le, awˬ nehˆ ca lehꞈ-e ve le, teˇ hkeh lehꞈ aˉ leh k'awꞈ la ve. Hk'e te leh awˬ hkawˇ tawˆ ve awˬ yanˇ leuˉ-oˬ law le, awˬ nehˆ teˇ lehꞈ chehˇ leh. Yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ taˆ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn laiˉ law cawˬ mehˍ. Le taˇ zuhꞈ-e sheˍ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-a leh, teˇ pawˆ teˇ zuhꞈ-e ve teˇ ceuˬ taˇ te le. Caˉ leh zuhꞈ-e ve chi k'ehˬ hpu tehˉ uiˍ ve ceˇ. Caˉ leh zuhꞈ-e ve teˇ pawˆ teˇ zuhꞈ-e ve chi k'ehˬ hpu tehˉ uiˍ ve ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. K'ehˬ hpu tehˉ maˇ uiˍ gaˇ law k'o taˇ zuhꞈ-e sheˍ naˉ le. Yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ huˉ-e kuˆ kaˇ awˬ kaꞈ teˇ haˉ ca haiˇ tuˬ te-a ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ yanˇ maˇ g'a heꞈ leh le, awˬ g'aˇ awˬ yanˇ teˇ geh maˇ g'a ve a k'oˆ ma, yeˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh k'ai gaˇ leh le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. A loˬ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le, dawˇ nyi tuˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ laiˉ law cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui kaꞈ gaˬ la-oˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˆ mehˍ, teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˆ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, a lo, sa taˇ kaꞈ laiˉ law tawˆ la mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ laiˉ law cawˬ mehˍ. Taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ nawˬ hui kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ bawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ hto laˆ mehˍ. Hk'aˬ paˇ awˬ tawˆ yoˬ le naˍ le, Facebook hpawˇ. Facebook paˇ nyi nyi shaˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ oˬ le naˍ, oˇ 390, oˇ 401 g'aˇ gaˬ laˇ oˬ lawˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ le, nyi ma suhˍ ha ehˉ kaꞈ le a tcuhˉ feu taˇ laˆ mehˍ. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ te leh kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ le. Hk'e te leh kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ a tcuhˉ hto laˆ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, ngaˬ sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ maˇ peuˬ daꞈ heˆ leh, a tcuhˉ law laˇ heˆ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Taˇ taˇ diˇ laˇ mehˍ laˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ leh, teˇ g'aˇ tiˉ teˇ ceuˬ le le g'a te ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Tawˇ ehˍ yuˬ a cawˇ, sa taˇ ehˍ yuˬ taˆ a cawˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ teˇ peuˬ g'a k'awꞈ chehˇ a nyi sheˍ k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ tiˉ teˇ ceuˬ le le g'a te ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. OK. Iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ meuꞈ a paˆ. Iˉ kaˆ maˇ yuˬ taˆ e laˇ nawˇ. Yaˇ iˉ kaˆ teˇ hk'e yuˬ laˇ ca shaˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ paˇ awˬ tuˉ k'o kaˇ daꞈ jaˇ law mehˍ, nawˬ hui paˇ awˬ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ. Ngaˬ paˇ awˬ kaˇ daꞈ jaˇ law mehˍ. Yaˇ paˍ ehˉ Daˍviˆ kaꞈ iˉ kaˆ yuˬ va k'oˆ pehˇ te โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ. Yaˇ paˍ Daˍviˆ-oˬ, iˉ kaˆ tcuhˉ k'ai laˇ laˬ hkeh lonˉ aꞈ. Maˇ gawˬ gawˬ ve keu laˇ mehˍ laˇ oˬ ve aꞈ. Haˉ te keu laˇ mehˍ oˬ e. Yaˇ paˍ Daˍviˆ ehˉ teˇ g'aˇ tcuh leh g'a heˆ leh yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Taˇ diˇ laˇ heˆ mehˍ. Tcuhˉ chehˇ tawˆ piˇ a, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ meh maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Ngaˬ k'oˆ e, chaw meuˇ a leh tawˇ yaw chehˇ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ca maˇ mawˬ ceˇ. Nawˬ hui kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a le. Teˇ hpaˍ law k'o ca maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve, ca maˇ mawˬ leh awˬ piˍ awˬ piˍ teˇ g'aꞈ na chehˇ ve ceˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ. Shu sha taˇ chi feu feu k'ai-oˬ kaꞈ yawˇ maˇ g'a k'ai heˆ le. Awˬ bon te leh a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ geh sha taˇ g'a hpaw haꞈ yuˬ piˇ. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le maˇ g'a ce aˉ tuˬ naˉ. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a ce aˉ tuˬ le. A tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le, g'a ga chehˇ piˇ a laˇ. OK. Teˇ pawˆ tuˉ k'o, taˆ la awˬ lawn le, 588 g'a gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Facebook paˇ awˬ naˉ, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la awˬ le naˍ, YouTube kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ sheˍ. Laˬ hkeh lonˉ keu e laˇ cawˇ ve yoˬ e k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˬ e mvuhˇ hpyuˇ zuhꞈ k'o nyi, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ yaˇ paˍ Daˍviˆ-oˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ vuiˬ a ve aˉ poꞈ chi kaꞈ le, awˬ nyi ma le, awˬ nyi ma Nanny le, ร้านภูผาสวย, yawˇ laꞈ shawnˍ te laˇ taˍ ve tawˇ feuˉ laˇ taˍ ve yoˬ. Aˉ poꞈ daꞈ daꞈ ve le awˬ viˉ chi hk'e heuˆ gaˇ k'o le, ร้านภูผาสวย k'oˆ ve saiˍ awˬ hk'aw lo shaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. ร้านภูผาสวย le, nawˬ hui shaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ kaꞈ viˉ daꞈ jaˇ. Awˬ viˉ kaꞈ viˉ daꞈ jaˇ. YouTube hpawˇ hk'aˬ nyi a gaˬ la-oˬ le naˍ, ca maˇ mawˬ heˆ mehˍ. Oˇ, 293 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le YouTube paˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. 299 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ le YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Laˇ huˍ aˉ poꞈ tawˆ-a ve le, ฝีมือ laꞈ yaꞈ ve naˉ tawˇ daꞈ ve le, ร้านแนนนี่ภูผ้าสวย le chi yawˇ tawˇ feuˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon le kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, รายการ tawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ aˉ poꞈ g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon le, ร้านแนนนี่ le awˬ nyi ma แนนนี่ nuˉ awˬ meh aiˉ hpaw chehˇ ve le, yawˇ ve ใส่แหละ ร้านภูผ้าสวย k'oˆ ve le daꞈ jaˇ le ce le. Yawˇ geh awˬ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve hpehꞈ hpawˇ le Facebook hpawˇ ร้านภูผ้าสวย k'oˆ ve mehˍ le. Feuˇ la ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ daꞈ daꞈ g'a veuꞈ tawˆ tuˬ awˬ pon le, Laˇ huˍ aˉ poꞈ hk'a dehꞈ tawˇ feuˇ la ve awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ taˆ laˇ awˬ lawn mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ, 300 g'aˇ hpaˇ gaˬ la awˬ lawn, YouTube paˇ awˬ le hk'e k'o Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ, oˇ 700 g'aˇ hpaˇ gaˬ la awˬ lawn htoˇ maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga chehˇ a laˇ leh, daꞈ mehˍ, nawˬ ha hk'awꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ. Aˉ poꞈ daꞈ ve ngaˬ daꞈ ve maˇ heˆ le. Eˬ, le awˬ bon jaˇ le. Awˬ bon jaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a tuˬ lehˬ, le a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ chaw awˬ to maˇ chehˇ sha laˇ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ le. Hk'e te leh kaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ sha laˇ kaꞈ le, caˇ maˇ gaˬ zuhꞈ maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ to leh nyi ma lehˬ teˇ geh g'a nyi haꞈ shaˉ k'ai ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ awˇ nyi k'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2 ha pa, February ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui le, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ yaꞈ shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ awˬ ha taˆ la taˍ ve le การ์ดเชิญ k'oˆ ve naˉ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ k'o, pehˇ shaˍ k'oˆ ve ceˇ le, ngaˬ k'oˆ maˇ piˇ kaꞈ nawˬ hui taˇ g'uiˬ laˇ mehˍ le, maˇ hkawˇ hpehꞈ ve hehˉ le, pehˇ shaˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ lawn k'o, การ์ดเชิญ k'oˆ ve บัตรเชิญ k'oˆ ve naˉ le, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve liꞈ k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hkui ngaˬ taˆ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui awˬ ha g'a mawˬ taˍ ve lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ pa lonˉ awˬ e lonˉ le, a shu paˍ lonˉ a shu ma lonˉ, uˉ jiˇ miˬ leh dawˬ leˍ laˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ huiˉ maˇ yehˬ k'a taˍ ve le, 50 hk'awꞈ biˇ ve shiˉ juˬ biˬ liˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ te tuˬ ve le k'oˆ k'o le, te tuˬ ve awˬ nyi lehˬ, 14 nyi taˍ leh 15 nyi, 2 ha pa February ha pa, 2025 hk'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Nyiˇ taw hk'e pehˬ taˍ ve law mehˍ. 14 nyi mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ htaˇ law k'o le, a shu paˍ lonˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ ve le, uˉ jiˇ miˬ a shaꞈ 70 hk'awꞈ biˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ paw ve awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ leh le, bon chiˇ mvuh pawehˇ mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ htaˇ ha lehˬ ha k'a te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 14 nyi le, 2 ha pa February ha pa mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ htaˇ le, uˉ jiˇ miˬ 70 hk'awꞈ biˇ ve le, Htaiˇ hkawˇ law k'o วันเกิด k'oˆ ve naˉ le, paw ve awˬ nyi te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 15 nyi law k'o le, 2 ha pa February ha pa 2025 hk'awꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ 10 naˍ riˍ htaˇ le, a shu paˍ lonˉ a shu ma lonˉ le, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ pa lonˉ awˬ e lonˉ k'oˆ ve le, yawˇ huiˉ maˇ yehˬ k'a taˍ laˬ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve shiˉ juˬ biˬ liˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. พี่สาว k'oˆ ve ceˇ le, le พี่สาว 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 k'oˆ ve ceˇ, le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ huiˉ maˇ le yehˬ k'a taˍ ve 50 hk'awꞈ gaˬ la ve kaꞈ le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw le, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te leh, chiˇ yuˬ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a chehˇ ve yoˬ le. Chi lehˬ G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw, a shu paˍ a shu ma yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh le, yawˇ huiˉ maˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui hk'a gaˬ le yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw le yehˬ k'a hk'aw lo chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ e tuˬ ve chi lehˬ teˇ shaˉ jaˇ mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o le, biˬ tuˬ lawˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ma le. Chaw hk'awˇ kaꞈ peh, chaw jaˆ kaꞈ peh le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve yehˬ k'a law k'o le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ, chaw hk'awˇ chaw naˆ hk'aˬ hk'e taw beuˆ loꞈ la kaꞈ tawˍ baˬ g'aˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve yehˬ k'a law k'o, G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ ve le, a shu paˍ lonˉ a shu ma lonˉ oˇ htaˇ teˇ geh chehˇ jaw ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le le, yawˇ huiˉ maˇ yehˬ k'a taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve htaꞈ le kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. 24 nyi htaˇ laˬ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ a laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'ai gaˇ ve chaw law k'o k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ kuiˬ awˬ ti lehˬ le, shu buiˇ teˇ le Laˇ huˍ nawˉ po le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Taˍ cheꞈ leh paˇ awˬ a shu paˍ a shu ma lonˉ ve shu buiˇ teˇ Laˇ huˍ nawˉ po le awˬ ti awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le, a shu paˍ a shu ma lonˉ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ pa awˬ e lonˉ kuˬ kaꞈ cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ huiˉ maˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ bon hpawˇ maˇ k'oˆ le, bon pawehˇ te ve bon hpawˇ shiˉ hpawˇ taˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve pawehˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, teˇ kaˬ le le kaꞈ yawˇ huiˉ maˇ lehˬ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon hk'aw lo kanˉ te k'ai chehˇ ve bon hpawˇ shiˉ hpawˇ taˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le hpu teˇ hpaˍ kaꞈ bon pawehˇ lonˉ maˇ k'oˆ le, bon yehˬ te ve maˇ k'oˆ le, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawnˍ te piˇ ve maˇ k'oˆ le, hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu paˍ a shu ma lonˉ kaꞈ hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh le nyi ma liꞈ leh awˬ taˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'o yawˇ huiˉ maˇ lehˬ Laˇ huˍ awˬ pon le awˬ bon cawˬ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon ga laˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. A shu paˍ a shu ma lonˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hpaˍ saˍ hpawˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ bon pawehˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ le, chaw liˇ vaˇ liˇ pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ leh le hpu shi hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ leh ga laˇ chehˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ ha daꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ chi hk'e g'a mawˬ chehˇ ve kaꞈ, a shu paˍ a shu ma lo le awˬ ha htawnˍ tuˬ ve tawˆ tuˬ ve le sehˆ muiˬ hpaˆ ve naˉ le teˇ maˬ hk'a dehꞈ vuiˬ leh taˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ha htawnˍ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ awˬ pon yehˇ ve maˇ heˆ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon taˇ laˇ ve hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ Laˇ hu yaˇ awˬ pon yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Zoom hpaw leh le hk'a dehꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ha chi teˇ hpaˍ awˬ ha htawnˍ tuˬ chi kaꞈ le pawˇ pawehˇ ve law k'o awˬ hk'aˬ maw maˇ g'a yehˇ lawˬ le. Hk'e te leh, awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ tawˆ daꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ha htawnˍ tuˬ law k'o, yehˇ kaꞈ g'a yehˇ maw leh le awˬ ha kaꞈ tawˆ kehˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve chi kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ hui yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ piˇ le, chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ chaw ceuˬ awˬ pon le kanˉ hk'a dehꞈ te g'a leh awˬ, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ ga k'ai tuˬ awˬ pon le, yawˇ huiˉ ma yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ. Le chaw awˬ lawn te lawˬ yoˬ le. Teˇ kuiˬ awˬ ti na g'a awˬ laˇ, teˇ kuiˬ awˬ ti le nuˇ awˬ shu buiˇ teˇ nawˉ po Laˇ huˍ nawˉ po ceˇ le, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'ai gaˇ ve law k'o k'ai hpehꞈ ve le, cuˬ message cuˬ maˇ hoˆ mehˍ. Laiˉ g'aˇ na yaꞈ ve awˬ message cuˬ hoˆ ve k'oˆ ve ceˇ, maˇ heˆ le, message cuˬ maˇ hoˆ mehˍ. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ le nuˇ awˬ taˍ chi liˇ paˇ awˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ message cuˬ maˇ hoˆ le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve g'a ve, yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ ceh le maˇ feu piˇ ve le, aˬ miˍ ceh maˇ feu piˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Hpehˇ yawˇ feu a ve maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Suꞈ hpa hpaw teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ leh, mawˇ maˇ g'a heꞈ ceˇ, a meh teˇ hkui ngaˬ mawˇ soˍ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ daꞈ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Teˇ hkui sa taˇ paˇ oˇ haˍ le nawˬ liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve ngaˬ mawˬ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a sheˍ le. Ngaˬ sa taˇ paˇ oˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, a meh teˇ hkui k'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ le. Awˬ hk'e le, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ piˇ le. Hk'e te leh nyi law teˇ law law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nuˇ awˬ baˆ lawˇ hpfuhˍ awˬ ca gu aˉ ve chaw teˇ hpaˍ le, baˆ lawˇ hpfuhˍ awˬ ca gu aˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpu guˉ piˇ mehˇ ve law k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ ma suꞈ ma ri Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo ca yuˬ hk'awꞈ laˇ ceˇ le. Hpu guˉ piˇ hk'aw lehˬ baꞈ kaꞈ keu a law ceˇ le, baꞈ kaꞈ keu leh, baꞈ kaꞈ keu leh awˬ, a ma k'oˆ le, baꞈ ATM kaꞈ le keu a law ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le baˆ lawˇ hpfuhˍ hk'aˇ awˬ chehˇ ve chaw naˉ le, nawˬ baˆ lawˇ hpfuhˍ hk'aˇ awˬ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ baˆ lawˇ hpfuhˍ ca guˇ e leh le hpu guˉ piˇ mehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ viˉ ma ร้านสุมาลี le saiˍ hk'aw ca yuˬ hk'awꞈ la ceˇ le. Yawˇ hpu guˉ piˇ g'awˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o baꞈ ATM leh le baꞈ ประชาชน kaꞈ hpu guˉ piˇ hk'aw lo keu a law ceˇ le. Yawˇ kaꞈ g'awˆ g'a leh nyi ma maˇ sha ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a kaˇ ve law k'o le caˉ htaꞈ caˉ te leh a ciˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ a mehˍ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui mawˇ le mawˇ mehˇ a ve htaꞈ pa taw baꞈ ประชาชน mehˇ k'o laiˉ ceuˬ a cuˇ yaꞈ hpawˇ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ laiˉ yaꞈ hpawˇ kaꞈ pa haˉ cawˬ la ve le. Hk'e k'o awˬ lawn chi g'a kaˇ leh awˬ le hpu guˉ piˇ mehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le nawˬ baˆ lawˇ hpfuhˍ hk'aˇ awˬ le hpu guˉ piˇ mehˇ a ve cawˬ ve law k'o le, awˬ viˉ ma ร้านสุมาลี saiˍ awˬ hk'aw lo ca yuˬ hk'awꞈ la ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Yaꞈ puiˉ aˉ sa taˇ yuˬ veu laˇ ve laiˉ law yoˬ le. A meh teˇ hkui k'oˆ daꞈ le hpehˇ yawˇ feu laˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ cawˇ kaꞈ meh teˇ hkui k'oˆ daꞈ mehˍ. Chi teˇ hkui sa taˇ paˇ awˬ haˍ le, maˇ heˆ k'o nyiˇ yaˇ nyiˇ yaꞈ shehˆ yaꞈ teˇ geh teˇ k'ai maˇ g'a lawˬ le. Hk'e k'o a meh teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ Sa taˇ paˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le nawˬ hui chehˇ loꞈ la ve k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Mehˆ k'o ngaˬ สมาธิ maˇ cawˬ law le taˇ te laˇ heˆ mehˍ le. Tawˇ yaw maˇ heˆ maˇ heˆ kuiˬ kaꞈ k'ai-oˬ le. Nyiˇ yaꞈ shehˆ yaꞈ oˉ nawꞈ nehˆ teˇ geh kanˉ te k'ai maˇ g'a law le. Awˬ hk'e le, teˇ pawˆ sa taˇ k'awꞈ paˉ-aw shaˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ na heˆ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ hehˉ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma meuˇ gaˬ la taˍ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ chaw awˬ g'aˇ nyuˇ-e leh teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ ve k'awꞈ yawˇ-e ve ceˇ. Hk'e te k'o lehˬ ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ mehˍ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 2 taˍ leh 3 องศา hk'e k'awꞈ taˆ la ve ceˇ le lehˬ ve awˬ shaˉ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hehˉ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lo teˇ deˬ k'awꞈ meuˇ loꞈ la tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˆ chiˇ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh te leh kuˇ hteꞈ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lo chi teˇ deˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ tcuh laꞈ haˉ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ kaꞈ 3 taˍ leh 5 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ-e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, maˇ heˆ leh mvuhˇ kaˆ shehˍ ma chi teˇ deˬ awˬ leh meuˇ teˇ deˬ hpehꞈ-a tuˬ naˍ le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ a ciˉ loꞈ la vaiˇ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ nyi teˇ yaꞈ, nyiˇ nyi nyiˇ yaꞈ, shehˆ nyi shehˆ yaꞈ, teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ le sa tiꞈ taˆ mehˍ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ a naˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh le, ha pa suhˉ teˇ nyi, 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ k'ai ve 17,913 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh chaw kaꞈ suhˍ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve chi lehˬ le naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law le, chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suhˍ ceˇ. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, peuˬ aˉ lehˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ a naˍ law k'o lehˬ, awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve, awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ ve a naˍ ceˇ, 11,411 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh, awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ leh lawˆ naˍ ve htaꞈ pa taw, chaw suh ve kaꞈ k'awˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa peuˬ aˉ lehˬ yaꞈ nyi awˬ 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ hkawꞈ nyi ceh tiˉ heˆ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ ceˇ, 9766 g'aˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o, caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve 38,097 g'aˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le โรคอีสุกอีใส k'oˆ ve chaw g'aˆ tawˆ ve a naˍ 1239 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veuˬ laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ taˍ leh Covid a naˍ, peuˬ aˉ k'o yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve ceˇ le, ซิฟิลิส a naˍ ceˇ, โรคหนองใน ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ faˍ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ lehˬ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh pehˉ daꞈ laˬ ve a naˍ le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ leh lawˆ naˍ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ faˍ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o a naˍ chi teˇ hpaˍ shu aꞈ kaꞈ maˇ g'a pehˉ piˇ leh, neˇ hui kaꞈ maˇ g'a pehˉ g'a veu laˇ tuˬ awˬ pon, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ หน้ากากอนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keuꞈ ceˇ. Laꞈ sheh shaˉ pehˍ te leh maˇ maw maˇ maw teˇ pawˆ hk'a dehꞈ chiˇ chehˇ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ caˇ tuˬ caˇ te ve teˇ pawˆ le le laꞈ sheh shaˉ pehˍ hk'a dehꞈ chiˇ ceˇ mehˍ. Leh le, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ yehˬ le, neˇ hui awˬ to hk'aw lo maˇ chehˇ sha ve awˬ ceuˬ yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ naˉ le, aˉ k'aꞈ yehˬ tawˆ la k'o laꞈ sheh shaˉ pehˍ hk'a dehꞈ chiˇ ceˇ. Leh awˬ chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo le a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon naˉ, tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se juˆ tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ juˆ faꞈ ceˇ. Tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ hpehꞈ ve law k'o kaꞈ, naˆ tsuhˇ vaˆ se juˆ a ve law k'o, hk'eˉ taw taw maˇ naˬ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˬ ceˇ mehˍ le hpehꞈ maˇ jaˇ, naˬ maˇ jaˇ ve le. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'e te leh ngaˬ hui faˍ g'a ve a naˬ yoˬ naˉ le. Hk'aˬ hk'e te faˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lo caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ a naˬ law k'o kaꞈ le, te meh gehˇ heꞈ ve caˇ tuˬ caˆ ceˇ le. Hk'e te leh, te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ kehˬ piˇ ceˇ. Luˉ k'u awˬ kaꞈ lehˉ hk'a dehꞈ yehˆ ceˇ le. Chi ve kaꞈ caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ ve a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui faˍ k'ai g'a tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ le daꞈ la uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ awˬ pon le g'aˇ hteꞈ gu htehˍ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui laiˉ g'aˇ maˇ shiˍ naˍ maˇ suh le, 10 บาท ทอง 30 บาท chi lehˬ le, te te k'o lehˬ g'aˇ hteꞈ daꞈ la-oˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 10 บาท ทอง awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ve aꞈ tcuhˍ te ve chaw le, sehˆ pawˆ free g'a ve ceˇ le. Tcuhˍ te ve le teˇ hk'awꞈ ve aꞈ sehˆ pawˆ ceˇ mehˍ. Hpu baꞈ maˇ peuˬ ve naˉ le tcuhˍ te ve. Hk'e k'o, aˬ ma aˬ ma te g'a ve le k'oˆ k'o, laiˉ ceuˬ te g'a ve law le 500 600 yehˇ g'a ve ceˇ tcuhˍ te ve hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ 10 บาท ทอง yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˉ awˬ na sheˍ mehˍ le. 10 บาท ทอง awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ ma aˬ ma mawꞈ k'aw hk'aw tcuhˍ teˇ hpaˍ te g'a ve le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca yehˇ hpehꞈ ve le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ceh tiˉ yehˇ hpehꞈ ve laˇ le. Maˇ heˆ leh, clinic teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve yoˬ laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, คณะกรรมการ le คณะกรรมการ สปสช. หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve le clinic teˇ hpaˍ htaꞈ pawˇ daꞈ ve ceˇ le. Hk'a peu-eˬ 1394 kaˬ hk'e pawˇ daꞈ taˍ ve ceˇ mehˍ le clinic teˇ hpaˍ htaꞈ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn te k'ai tuˬ ve le k'oˆ k'o le, chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tcuhˍ te ve hpawˇ naˉ le, clinic teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ ha teˇ peuˬ yuˬ taˆ ha mehˍ le. Teˇ hkui lo a heꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ ha yuˬ taˆ maˍ laˇ gaˇ leh le, awˬ hkawˇ ceh tiˉ kaˇ ve law k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh le. Hk'e k'o, awˬ ha kaꞈ g'a mawˬ ve law k'o, mehˆ suhˍ kaꞈ g'a mawˬ leh naˍ paw kaꞈ g'a kaˇ ve law k'o le, na g'a daꞈ ve naˉ le, na g'a daꞈ ve le. Hk'e k'o, teˇ hk'e sheˍ mehˍ le, awˬ ha yuˬ taˆ laˇ shaˍ le, teˇ peuˬ lo a laˇ sheˍ le. Ngaˬ ceh meuˇ a leh ngaˬ ceh tawˇ yaw ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ pawˆ law k'o, teˇ yaꞈ nyiˇ yaꞈ teˇ geh te k'ai laˇ k'o, shaˍ tiꞈ kaꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le, uˉ nawꞈ nehˇ kanˉ te maˇ g'a ve le. Ok, teˇ peuˬ sheˍ mehˍ le, yuˬ taˆ a shaˍ hk'a hpaw e leh chi kaꞈ awˬ choˬ kaꞈ vaꞈ law le. Ok le, awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ gaˇ leh le. Hk'e k'o, nyi a sheˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 10 บาท ทอง 30 บาท ve chi le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo clinic teˇ hpaˍ le 1394 kaꞈ pawˇ a ve ceˇ. Clinic chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca yehˇ ve law k'o le, nawˬ hui tcuhˍ te ve naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, clinic hk'aˬ ve teˇ kaˬ le, 10 บาท ทอง geh awˬ pawˇ a ve maˇ pawˇ a ve hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le, clinic 10 บาท ทอง geh awˬ pawˇ a ve law k'o le, สติกเกอร์ nehˇ a ve cawˬ ve ceˇ. 30 บาท รักษาทุกที่ maˇ heˆ kaꞈ le yehˬ awˬ ha nehˇ a ve cawˬ ve ceˇ mehˍ le. คลินิกทันตกรรมชุมชนอบ อุ่น k'oˆ ve le, สติกเกอร์ teˇ hpaˍ nehˉ a ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui tcuhˍ ca te dawˇ ve law k'o naˉ le, 10 บาท htaw yehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca yehˇ ve law k'o le, yehˬ miˉ hpeꞈ aˉ k'aꞈ paˉ awˬ le สติกเกอร์ nehˉ a ve teˇ hpaˍ nyi a nyi sheˍ le. Nawˬ hui leh awˬ เว็บไซต์ สปสช. maˇ heˆ kaꞈ Line สปสช. awˬ hk'aw lo loꞈ e leh maˇ ca nyi puiˉ ve law k'o le, yawˇ สติกเกอร์ nehˉ a ve cawˬ ve yoˬ le. 10 บาท htaw 30 บาท geh awˬ pawˇ a ve คลินิก teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ kaˬ le le hk'a peu-eˬ pawˇ a ve maˇ heˆ le. Pawˇ a ve คลินิก teˇ hpaˍ le 1364 kaˬ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o สติกเกอร์ teˇ hpaˍ nehˉ a ve ceˇ mehˍ le, 30 บาท, บาท htaw 30 บาท a naˍ teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ leh le, สติกเกอร์ teˇ hpaˍ nehˉ a ve คลินิก teˇ hpaˍ law k'o nawˬ hui tcuhˍ teˇ hpaˍ ca te ve kaꞈ hpu maˇ peuˬ ceˇ. Teˇ hk'awꞈ ve a le teˇ g'aˇ ve a shehˆ pawˆ yehˇ g'a ve ceˇ mehˍ le, shehˆ pawˆ yehˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o aˬ ma aˬ ma yehˇ g'a ve le k'oˆ k'o le, tcuhˍ te ve hpawˇ naˉ awˉ lawˉ teˇ yanˇ lehˬ, haˉ pui gehˆ ve le, haˉ pui gehˆ ve le, tcuhˍ haˉ pui miˇ cawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ tcuhˍ chaw maˇ gehˆ baˬ chehˇ a k'o tcuhˍ hk'e naˉ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o tcuhˍ miˇ gehˆ ve k'o naˉ haˉ pui miˇ gehˆ ve teˇ hpaˍ g'a ve ceˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ tcuhˍ pfuhˇ caˇ leh awˬ hk'aw k'oˆ e k'ai leh g'a cuˉ tsuhˇ cawˇ ve law k'o le, อุดฟัน k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'a ve ceˇ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le tcuhˍ teˇ hpaˍ pfuhˇ caˇ leh haꞈ shaˉ kaꞈ maˇ g'a-o, g'a g'awˬ baˬ cawˇ ve law k'o g'awˬ baˬ g'a ve ceˇ. Awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le ngaˬ hui tcuhˍ teˇ hpaˍ ca hk'ehꞈ ve awˬ k'oˍ ca k'ai ve chi teˇ hpaˍ biˇ tuˬ ve เคลือบหลุมร่องฟัน k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a ve ceˇ. Leh ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le เคลือบฟลูออไรด์ teˇ hpaˍ te g'a ve ceˇ le. Tcuhˍ maˇ g'a leh tuˬ ve naˉ le teˇ hpaˍ ฟลูออไรด์ teˇ hpaˍ เคลือบ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi ve ngaˇ yaꞈ lehˬ le ngaˬ hui 10 บาท htaw awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve a le teˇ hk'awꞈ ve a shehˆ pawˆ hk'e ca yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hpu maˇ peuˬ. Hk'e k'o neˇ hui chehˇ taˍ ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaꞈ k'e kaꞈ hpehꞈ awˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ k'e k'o chaw maˇ jaˇ le, g'a law maw jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le คณะกรรมการ สปสช. hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tcuhˍ te chehˇ ve คลินิก teˇ hpaˍ le 1394 kaˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh pawˇ daꞈ leh 10 บาท htaw teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cehˬ nyuˆ cehˬ k'a maˇ g'a mui law maw tuˬ awˬ pon le คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ pehˬ k'ai tcuh ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ 10 บาท htaw yehˇ chehˇ ve le chaw teˇ hpaˍ tcuhˍ te g'a ve mehˍ. Teˇ hk'awꞈ ve a le shehˆ pawˆ le yehˇ g'a ve ประกันสังคม maˇ kehˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ heˆ le. ประกันสังคม lehˬ le teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ yoˬ le. Hk'e k'o 900 baꞈ g'a ve chaw tcuhˍ haˉ pui miˇ ca gehˆ ve teˇ pawˆ yehˇ kaꞈ poˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o le 10 บาท htaw lehˬ le teˇ hk'awꞈ ve a shehˆ pawˆ hk'a gaˬ yehˇ g'a ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ daꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu laˇ chehˇ ve sha taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Chi ve law k'o kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ naˉ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu htehˍ gu pa chehˇ ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o teh a leh k'awꞈ caˉ yehˇ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o k'awꞈ htehˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ liꞈ tawˆ la peuˬ ve lehˬ, 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 10 บาท htaw awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ leh le chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyiˇ yaꞈ k'awꞈ htehˍ taˍ ve ceˇ le. Awˬ lawn teˇ yaꞈ lehˬ le, yaˇ ehˉ a shaꞈ 3 hk'awꞈ taˍ leh 15 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve mehˆ suhˍ mehˆ caˆ maˇ daꞈ leh mehˆ kehˬ g'a tawˆ keu cawˇ ve law k'o, 10 baꞈ htaw yehˇ a ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le mehˆ kehˬ teˇ hpaˍ tawˆ keu piˇ tuˬ le, 10 baꞈ htaw awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ งบประมาณ 2569 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ awˬ pon le คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ chiˆ teh taˉ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Leh le chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˬ k'o, aˉ k'aꞈ yehˬ awˬ k'ai maˇ gaˬ-o ve le, a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a-o ve naˉ le, hpaˇ awˇ k'oˆ ve hpaˇ k'aꞈ tehꞈ tuˬ ve แพมเพิร์ส teˇ hpaˍ g'a keu ve yoˬ. Chaw mawˇ ve lehˬ, yaˇ ehˉ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ jaˇ law mehˍ le, แพมเพิร์ส teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o chaw mawˇ แพมเพิร์ส keu tuˬ ve chi teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ naˬ ve, chaw mawˇ maˇ k'oˆ le naˬ ve chaw teˇ hpaˍ ผู้ป่วยติดเตียง k'oˆ ve naˉ, teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ 2569 hk'awꞈ law k'o le, hpu diˬ chi teˇ hpaˍ baˆ htawˇ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi kaꞈ dawˇ cawˇ leh jeˬ cheˆ taiˍ taˍ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ le, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ haꞈ g'a haꞈ shaˉ tuˬ le chi teˇ hpaˍ dawˇ law ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve le sa taˇ chi teˇ hpaˍ law k'o, yuˬ veu laˇ leh le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ htaꞈ caˉ hto piˇ daꞈ k'ai kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ law k'o, 10 baꞈ htawˇ yehˇ a kaꞈ le, teˇ hk'awꞈ ve a tcuhˍ shehˆ pawˆ te g'a ve kaꞈ maˇ shiˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ hk'e ni awˬ hpu peuˬ kuiˬ awˬ ca te ve maˇ heˆ kaꞈ, teˇ hpaˍ law k'o, tcuhˍ maˇ haꞈ shaˉ le. Awˬ leh meuˇ law k'o, tcuhˍ pfuhˇ caˇ leh hk'ehꞈ peuˬ e ve, tcuhˍ awˬ pawˆ g'a kuiˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le piˇ laˇ taˍ ve 10 baꞈ htawˇ 30 baꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh, shawˉ awˬ lawn k'o, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ naˍ manˇ taˇ keu heˍ mehˍ. Naˍ manˇ kehˉ suh haw le, le awˬ E85 naˉ le, shawˉ awˬ lawn k'o, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, naˍ manˇ kehˉ suh haw awˬ moˍ law k'o, 1 liˇ ve 40 sa taˇ ceˇ. Le naˍ manˇ E85 law k'o, 50 sa taˇ ceˇ mehˍ le. Shawˉ taˍ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˍ maw le, miˬ tcuhˉ hpawˇ chaw loꞈ la ve hpawˇ, nyi haꞈ shaˉ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve naˉ le, tawˍ maw k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ร้านอาหาร hehˆ paˍ awˬ chiˇ awˬ teˇ hawˉ kuiˬ teˇ saiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ hpfuhˆ ve ceˇ le. Hpfuhˆ hpehꞈ ve mehˍ le. Tawˍ maw chi teˇ hpaˍ kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh liꞈ maꞈ hk'a dehꞈ te loꞈ la ve maˇ heˆ leh, kanˉ hk'aw te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le hpfuhˆ hpehꞈ ve mehˍ le. Hpfuhˆ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve yoˬ le, tawˍ maw lehˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ awˬ chiˇ awˬ caˇ kuiˬ saiˍ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo hpfuhˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le, chaw naˉ le 15 g'aˇ hpfuhˆ g'a ve ceˇ le. Maˇ mvuhˇmiˬ chaw k'awˇ g'aˇ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw hkawꞈ g'aˇ ceˇ. Hk'a peu-eˬ 15 g'aˇ naˉ baꞈ maˇ cawˬ. Hk'e te leh, kanˉ ga caˇ tuˬ ve a hkawnˍ lawˬ ve liꞈ maꞈ te-a ve kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ chaw maˇ k'oˆ le, Laˇ mvuhˇmiˬ chaw, Kaˍbuˍchaˍ chaw, Vietnam mvuhˇmiˬ chaw lehˬ le, ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve hpawˇ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ le caˉ daꞈ leh le, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ ve teˇ hpaˍ te hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le, MOU te-a leh awˬ caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui liꞈ maꞈ a hkawnˍ teˇ hpaˍ kanˉ ga caˇ ve hk'a dehꞈ te loꞈ la leh awˬ, naˉ le te loꞈ la leh awˬ ga caˇ laˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve kaꞈ awˬ lawn k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ paˆ chehˇ ve chaw le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ la hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kanˉ ga caˇ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh loꞈ la ve law k'o, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Nawˬ hui kanˉ te leh shu ha pa hpfuhˇ maˇ peꞈ laˇ ve maˇ heˆ kaꞈ le, teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo fawˉ mehˍ laˇ ve law k'o kaꞈ, a yiˇ te hpehꞈ ve ca taˍ keu hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, caˇ naˍ caˇ gawˬ la kaꞈ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui hk'aw loꞈ la a ve teˇ moˍ, kanˉ hk'aw te caˇ ve teˇ moˍ lehˬ, caˇ naˍ caˇ gawˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ teˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. Paw liꞈ mehˆ liꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo fawˉ mehˍ laˇ ve kaꞈ le, ca taˍ kaꞈ taˍ maˇ haˆ le awˬ lawn k'o, yawˇ loꞈ la ve liꞈ maꞈ maˇ te a ve htaꞈ pa taw le, awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ aꞈ yaꞈ ve htaꞈ pa taw le, ca taˍ kaꞈ taˍ maˇ haˆ ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo shu fawˉ mehˍ piˇ kaꞈ le, mehˆ cuˉ kuiˬ leh hkanˍ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e maˇ g'a te hkanˍ tuˬ awˬ pon le, kanˉ ga caˇ la gaˇ ve law k'o, liꞈ maꞈ aˉ hk'aw hk'a dehꞈ te leh laꞈ mehˍ le. Hk'aˬ maw g'a kaꞈ le, nyi ma kaꞈ sha le, kanˉ ga caˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh le, paw liꞈ mehˆ liꞈ teˇ hpaˍ baꞈ maˇ cawˬ ve chaw taˍ leh le, kanˉ ga caˇ ve liꞈ maꞈ aˉ hk'aw lawˬ ve maˇ cawˬ cawˬ e te leh nawˬ hui kanˉ te tcuh ve law k'o, nawˬ hui kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le, htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ ve mehˍ, muiˉ hpfuhˇ kaꞈ g'a keu ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suh hk'a dehꞈ te loꞈ la ve law k'o, teꞈ chiˉ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇmiˬ chaw teuˬ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ chiˆ ve k'oˆ ma le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center aꞈ tawˍ daꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh maˇ oˬ ve แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ti hpaw leh, le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw โทรศัพท์ te leh internet yehˇ leh hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ ve hk'aˇ suh le aˉ nyi htaˇ le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'awˇ naˍ riˍ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve tcuhˉ leh yehˇ chehˇ ve ngaˇ kaˍ awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ tcuhˉ a ve yuˬ baˬ ve yoˬ. Le aˬ miˍ kaꞈ maˇ tcuhˉ yehˇ tcuh ve naˉ le, hk'e te leh internet kaꞈ maˇ feu piˇ-oˬ ve ceˇ, maˇ yehˇ tcuh ve ceˇ, hk'e te leh naˍ manˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le maˇ feu piˇ-oˬ ve ceˇ, le แก๊ง call center aꞈ tawˍ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ti hpaw leh oˇ hk'e teˇ te laˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, ngaˇ kaˍ ceˇ le hk'e te leh, awˬ lawn sa taˇ chi paˉ uˉ peunˍ hk'awꞈ nawˉ le k'awˇ naˍ riˍ gaˬ leh awˬ, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ aˬ miˍ hoˆ piˇ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai ve naˍ manˇ kaꞈ le, maˇ g'a-oˬ k'oˆ leh le, naˍ manˇ keu kuiˬ, naˍ manˇ keu kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ปั๊มน้ำมัน kaꞈ po htoˇ, kaˇ g'aꞈ leh naˍ manˇ ca keu la ve le, awˬ naˍ liꞈ g'a law ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le awˬ naˍ liꞈ g'a law ve ceˇ mehˍ le. A lo, chi teˇ g'aˇ sa taˇ maˇ naˍ ve le le, teˇ hk'e sheˍ mehˍ a ciˉ hto piˇ haˍ le. Oˬ, teˇ hk'e sheˍ le, yawˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha hehˉ-oˬ le, teˇ peuˬ hto piˇ a shaˍ. Awˬ hk'e le, awˬ hk'e le, hk'a gaˬ leh, hk'e te leh le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve chaw kaꞈ teuˬ ve naˉ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ tawˆ baˬ laˇ ve ceˇ, naˍ manˇ kaꞈ maˇ g'a yuˬ loꞈ la-o ceˇ k'oˆ leh le, yoˬ le, naˍ manˇ kaꞈ maˇ feu piˇ-oˬ ve ceˇ, aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ tcuhˉ yehˇ chehˇ ve yuˬ baˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ internet teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ve maˇ yuˬ loꞈ e tcuh ve ceˇ le. Hk'e k'o, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ le, yawˇ hui awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu ve chaw, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ aˬ miˍ caˆ k'awꞈ tcuhˉ a ve le, aˬ miˍ Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve aˬ miˍ k'awꞈ tcuhˉ leh 80% lehˬ k'awꞈ yehˇ g'a-oˬ ceˇ. Aˉ meh aˉ dawˇ ve awˬ nawˬ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ taꞈ chi liˇ paˇ na fiˉ na hoꞈ k'ai yoˬ hehˉ dawˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maꞈ tehꞈ te kuiˬ hk'a sino teˇ taw hpawˇ aˬ miˍ k'awꞈ ba daꞈ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ paˇ ve aˬ miˍ maˇ feu piˇ kaꞈ le, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ k'awꞈ tcuhˉ leh yehˇ chehˇ-oˬ ceˇ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ le. Hk'e k'o, naˍ manˇ tuˉ k'o le, maˇ yuˬ loꞈ e tcuh k'oˆ leh, tawˆ cheˇ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, internet teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ paˇ ve kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า law k'o, yawˇ hui Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ k'awꞈ tcuhˉ leh yehˇ chehˇ-oˬ ceˇ. Aˬ laˬ hk'e te suhˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, 100% maˇ mvuhˇmiˬ paˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve aˬ miˍ tcuhˉ a ve a g'a k'awꞈ yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, coˬ maˇ hoˆ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o coˬ kaꞈ hoˆ ve ceˇ, taꞈ chi liˇ paˇ loꞈ e maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ leh le, k'oˆ daꞈ ve hkawˇ saˇ e k'ai law mehˍ le. Coˬ maˇ hoˆ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า tawˆ baˬ, internet tawˆ baˬ, naˍ manˇ maˇ yuˬ loꞈ e tcuh ve ceˇ le. Chi kaꞈ แก๊ง call center aꞈ tawˍ daꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e le, a lo, hk'awꞈ hk'aw gu jaˇ yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ le. Kuiˬ vaˇ muiˬ keu a ve caˇ maˇ le naˍ maˇ heˆ leh naˍ paw pawehˇ hkuiˉ jaˇ e le naˍ le, caˇ tuˬ caˇ ve hk'awꞈ hk'aw gu ve cawˬ e maˇ heˆ le. Hk'e te leh, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ ve chaw kaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. Lo aꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Aˬ muˍ shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ hk'aw maˇ g'aˇ-oˬ le. Tawˇ teˇ naˍ liꞈ yaw ve chi kaꞈ maˇ nga e law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ k'o pehˉ jaˇ heˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yaw maˇ g'aˇ-oˬ le. Aˬ muˍ shawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ leh k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ a mehˍ le. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ feu k'ai a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a ve pa haˉ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ le, aˬ muˍ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ caˉ k'awꞈ la leh hk'aˬ hk'e g'a te gu k'ai tuˬ ve le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Aˬ suhˉ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ k'oˆ ma le, saꞈ caˬ hkaˇ bon a hpehˇ yawˇ ca feu tcuh ve ngaˬ maˇ chehˇ leh le, ngaˬ hpawnˬ daꞈ e leh naˉ le, yawˇ aꞈ hpehˇ yawˇ ca feu tcuh ve. Hk'e te leh เก็บเงินปลายทาง te a ve mehˍ, maˇ te aˉ law k'oˆ ma le, ngaˬ tuˉ k'o bvuhꞈ nehˉ a ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ oˇ mawˇ feu kuiˬ teˇ kaꞈ ca k'awꞈ feu leh le, mawˇ feu kuiˬ awˬ te chi yawˇ hk'a dehꞈ maˇ nyi law k'oˆ ma. เก็บเงินปลายทาง te kaꞈ maˇ bvuhꞈ keu aˉ law le. Hk'e k'o ngaˬ mawˇ shoˍ k'ai ve a hk'e le shoˍ piˇ ve hpehꞈ ve le. Awˬ bon te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, เก็บเงินปลายทาง te k'oˆ leh te a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ shoˍ la leh shu hpu maˇ g'awˆ laˇ ve law k'o le, awˬ bon te leh ngaˬ a ciˉ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la leh awˬ หมายเลขบัญชี feu a laˇ ve oˇ ve a ciˉ k'awꞈ uˉ feu a laˇ mehˍ le. Awˬ bon te leh awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ ngaˬ te tawˆ a ve maˇ heˆ le. Yuˬ hawˇ a ve teˇ ceuˬ yoˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ puiˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpehˇ yawˇ g'a leh awˬ เก็บเงินปลายทาง te hpu piˇ kaꞈ mawˇ shoˍ la paˍ hpu maˇ g'awˆ laˇ mawˬ ve law k'o, awˬ bon te leh le ngaˬ geh a ciˉ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la leh hpehˇ yawˇ hpu a ciˉ k'awꞈ feu laˇ le. Saꞈ caˬ kaˇ bon awˬ mawˇ ca feu tcuh leh teˇ nyi ca feu tcuh kaꞈ chi hk'e hpehꞈ laˇ ve le. Yawˇ kaꞈ hehˆ hpehˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ maˇ nyi ve k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui บริษัท Flash chi le pa haˉ cawˬ jaˇ law mehˍ. Mawˇ feu ve a loˇ ngaˬ oˉ k'oˍ cawˬ ehˉ naˍ ve maˇ heˆ le. Mawˇ feu leh awˬ mawˇ shuˍ aˉ leh le, liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve k'oˆ ma, mawˇ shuˍ aˉ oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, เซ็นรับ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ na piˇ k'o e, mawˇ maˇ gaˬ la mawˬ ceˇ poˬ htoˇ le. Mawˇ shuˍ paˍ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve law mehˍ le. Ngaˬ oˇ บริษัท hk'aw g'a taˍ keu piˇ a sheˍ le maˇ heˆ law k'o, mawˇ maˇ g'a g'a kaꞈ mawˇ feu mawˇ piˇ aˉ oˬ k'oˆ leh le, hk'e te te laˇ k'o maˇ htiˇ maˇ cawˇ naˉ le. Chi lehˬ maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh mawˇ shaˍ leh shehˆ nyi awˬ leuˉ maˇ g'a ve law k'o, haˆ caˉ daꞈ k'awꞈ la mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, mawˇ feu a ve chaw shehˆ nyi awˬ leuˉ maˇ k'ai mehˍ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ nuˇ awˬ teˇ g'aˇ feu piˇ ve le, yawˇ yehˬ naˍ baꞈ piˇ laˇ ve teˇ kaꞈ piˇ laˇ, ngaˬ tuˉ k'o bvuhꞈ cawˇ a ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ขนส่ง chi yawˇ oˇ mawˇ feu kuiˬ teˇ pawˆ awˬ piˍ aꞈ feu aˉ ve yehˬ naˍ baꞈ le chaw awˬ meh teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ pa taw, awˬ piˍ teˇ kaꞈ feu ve law, teˇ suhˉ suhˉ gaˬ oˬ, teˇ suhˉ nyi suhˉ gaˬ oˬ le, mawˇ feu a ve naˉ hk'e te leh, yawˇ mawˇ maˇ g'a heˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ leh awˬ leh meuˇ law k'o, mawˇ shuˍ paˍ chaw oˇ yehˬ awˬ piˍ aꞈ ca shuˍ aˉ piˇ ve le. Shehˆ kaw ve k'oˆ ma 750 baꞈ toˆ ve naˉ le. Teˇ feu hpfuhˇ kaꞈ peuˬ le, mawˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a awˬ leh meuˇ law k'o, Laˇ hu yaˇ kaꞈ maˇ g'a, ngaˬ kaꞈ hpu maˇ g'a naˉ le, shu baˬ heˍ ve le. A loˬ k'o naˬ jaˇ le, teˇ pawˆ pawˆ k'o mawˇ hawˇ caˇ kaꞈ g'a kuiˬ chi maˇ heˆ kaꞈ, chi ma ma g'a k'awꞈ shu laˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ mawˇ shaˍ leh shehˆ nyi awˬ leuˉ kaꞈ maˇ gaˬ la mawˬ law k'o, awˬ bon te leh ngaˬ a ciˉ k'awꞈ Messenger hpawˇ maˇ k'oˆ โทรศัพท์ a ciˉ k'awꞈ te hk'awꞈ a laˇ mehˍ le. Haˆ haˆ g'aꞈ ca g'a tuˬ awˬ pon naˉ awˬ lawn k'o, ngaˬ mawˇ feu a ve chi ngaˬ ลงทะเบียน ve htaꞈ pa taw g'aꞈ ca g'a ve le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ caˇ awˬ maˇ naˬ awˬ tcuhˉ naˬ ve law k'o kaꞈ shaˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ le hk'e te leh uˉ k'oˍ naˬ ve, kaˇ bvuhˆ ve uˉ k'oˍ naˬ ve, migraine hpehꞈ uˉ hpu hpeuˆ ve law k'o kaꞈ le, naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve chi cawˬ mehˍ le, yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le, a lo hk'awꞈ hk'aw maˇ hpehꞈ-oˬ, hk'aw mehˉ kaꞈ g'aw laˇ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ g'aw maˇ taw hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o, shawˉ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve teˇ hk'aw mehˉ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Maˇ g'a g'aw laˇ-oˬ le, hk'awꞈ hk'aw maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ 700 g'aˇ hpaˆ le hk'e te leh Facebook hpawˇ paˇ awˬ 1500 g'aˇ taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha